E partido ku mi ta representá, Dignidat Humano, ta sumamente importante pa nos. Realidat ta ku e penshun obligatorio aki lo bunita ta ku e no ta mará na un doño di trabou. Esei ta nifiká si bo ta traha ekis kaminda, ban bisa 2 aña, i bo bai traha otro kaminda 5 aña, e penshun ta sigui kana ku bo, pasobra abo ta disidí na kua kompania di seguro bo ta bai sera bo seguro. Ke men seguro no ta keda un kaminda, anto kaminda bo ta keda mará. E seguro ta bira di abo, ta bo ta doño di e seguro ku abo ta bai sera e huntu ku bo dunadó di trabou i bo komo asegurado. Aktualmente e ta 1% kada, minimal 1% e dunadó di trabou, 1% e asegurado mester aportá den e fondo aki i asina tiki tiki yega na 6%, pero manera nos a bisa, 1% ta minimal. Semper bo por haña doño di trabou i trahadónan mes ta bisa: "No, nos ta skohe pa 2 2 òf nos mesora ta bai 3 3." Pero idea ta pa nos por kuminsá ku mínimo, anto tiki tiki oumentá esaki segun e situashon ekonómiko di nos pais.